ning rongpik hangyang lo. Lasi laso lama puke netum hala 2015 pen an netum vangbomlo. Lasi hala angsong si abang abangke netum Inglong puke hala abangke netum Inglong kiri pen Longbajong pusi hala Inglong vanglo. Lasi hala isi abang abangke netum ari abang abangke labangke netum dak ove kimi atum aphan nangpachingthur ponji aphansi netum laso ari abang netum biponlo. Lasi hala amapla abang abangke lake netum hadak Karbi Anglong aphan netum Karbi atum abang hadak ta mapla si ke-en pu apot, lasi netum lasi mapla abangsi netum ke-en pon do. Lasi netum hala arni abang abangke labangke netum dak netum aphan ove kimi atum aphan ma netum dak kosonsi netum pachingthur ponji ma pu netum aphan laso pen nangpaturbomji aphansi latum netum laso arni abang biponlo. Lasi dak nangkachetongdun nangtum heloving heloving pen nangtum dak nangkachetongdun apot. Lasi kadokave aphan sitame dak akardom pajirlo. Lasi mo-an le mei pi longle netum chethan ponlonang. Lasi lama kangthur abang la-an le. Intellectual atum abangke leaders nangmanlo, UPSC nangmanlo, IPS nangmanlo, kacharli pen credit kelong, kacharli pen panu kapusi pini arni alangli kacharli kelong bang. Lalo, ove kimi atum aphan abangke lapen, dak abangke pai atum phuruk atum kenang kapusi, phuruk atum abangke contact lo, do itum hedi do, pai atum phuruk atum aphan sini, amesen tak tipo. Nanglitum example abangke ilitum la non abangke ave kajam ke tu kubi chuti. Seta akubi rongket ke velo masi rongket akubi ta itum nangteng kian si abang expect tangte. Penang expect ta hai. Jadi rongket akubi si velo, ningkan photo kan te kubi pen nangli source long photo ma tangka ni. Lo song kama ka photo. Cricket angdeng lo. Itum dak Lumbajong ha barang itum sesong se kiri lo, itum dak. Council along an sitame itum armo nangkachek chenglo. Itum pehang kachar nang pen chenglo sitame, non an sitame itum atok anlo. Mati itum an along sitame itum kipur along sitame itum kita bok sem sitame. Mati itum non Rokon Teron, sedangkan Abu sitame Rokon Teron. Ningkan pho parelo sitame Rokon Teron along sitame itum kipur along sitame kita bok, itum sesong ta sesong boklo. Sitame kelele ke lason athak. Lasi lason athak si dobom. Lasi itum ningku, athe mane itum dak Lumbajong ha barang along ke, Karbi Anglong athak ke, nai athir lo lagi. Dak Lumbajong ke, Diphu ke, dak Lumbajong ke, dak helo ke, nai athir lo. Sitame, ke tame, lo, tame, rong group along, sitame, nang tame. Lo, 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 oh. Judith Timung sir, tame ningje kan lo. Tame alam si ningje lo, latum ke, akam si ke, ningje latum abang ke. Akam ke, kedapang ta, lo, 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 tame ningje lo. Amuk, amuk, ke lo. Pulo. Tame, ike, tame, itum aphan, thoklan na, puja la, ningje ke. Kedapang lo, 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 tame, kan, people lo, pidam lo. Sitame, pidam lo, sitame, itum aphan. Lo, konane CM lo, konane MP lo, asi. Pini ningkan pho tame papat jui. Tapi non sa Judith Timung sir tame la sa, ada CM lo, konane MP lo, asi. Itum non ningkan ni ke pare lo, non ningkan thom lo dei. Alang ningkan thom lo tame alang ni. Patai ni padam e tame la ningkan thom lo. Sitame, itum sitame isi. Kachesong tangtang nangma. Lumbajong arat kachesong tangtang nangma. Lumbajong arat kachesong tangtang nangma. Rat kachesong tangtang nangma. Rat kachesong tangtang nangma. Rat kachesong tangtang nangma. LYDC, LYDC achethe pading nangma. LYDC achethe pading nangma. Lapuan si kangkang. Pini dak ingdeng sirkep, Lumbajong Youth Development Committee atum, amahang kethek atalon along nang pen chief guest aman pen hai tonglo. Lasi, Ladak kaprek avelo, alanglitum akemang abang lapulo, rong kedamtang ahut tame, Langkaijan, lapen ke Idin Teron atovar apu, Dikoi Terang arong, kepla pet atovar apu har mane haptu ho la sekarian si kepla kor laso atovar, lapen ke rong atok no tang anke kopa rasta semar aji aphan lang along aji aphan selang atum akemang aphan sila atum ke damtang pada atum ta so teng klem amol Lumbajong mane alanglitum ta Lumbajong atok alo pachingthur aphan si alanglitum klem amol si alanglitum along choro lo, laso alanglitum kedeng kono ke lasi alanglitum foundation day chuni mate ingdeng nerkep ahut ta neli chetong lo. Ata neli so teng aphan kang lo je nelitum klem bomlo, lasi lam lungkai lakai na tovar tame CM aphan neli pachini lo, lapen ako laso ahut mane neli election campaign ahut tame MAC through tame Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma along memorandum pidunlo je Langkai na tovar lapen ke Dikoi Terang atovar. Lasi Langkai na tovar abang ke kilometer 5 kecheng first phase also election commitment ateng abang lang nangpidunlo je Lumbajong aphan kilometer 5 nalo nang-o pulo, lasi ladak amen jonglo, lasi dak 5 kilometer phase also pen up to kilometer 5 abang ke lake Mukhyamantri Path Unnatikaran Asoni. So pen alanglitum dengponlo, tender call lo, tender settle lo, lasi non kam ke kecheng na kecheng lo. Lasi lapen ako kilometer 5 juda ako nelitum ako esi maching gidam si Langkaijan kedamtang ahut election ako kita Langkaijan gaonbura atum pu ahavar ang rong 14 agaonbura atum ahi tom si nelitum damlo, gidam thulo, thanam thulo, laso ateng pen ke non abang ke ako nelitum so proposal ta ako CM sir nang accept lo, lapen CM sir ako nang bor-i bomlo, agi moning pen abang ke ako chengthupo la kilometer 5 pen badet 54 crore, laso project semarsi. Lanjut kali laso tovar 5.5 meter laso ahavar kethe. Up to Langkai an kilometer 5 an ma do lake kilometer 5 pen chenglo. Ala semar thupo lapen ke lanjut le rong 12 aphan abang ke paver block. Tovar pen 300 meter, 400 meter, laso ahavar sai. Atovar abang selam si pan dopo. Lapen ke ako Dikoi Terang atovar tame lata semar bom. Lasi lanjut kali lang abang ke sub center amokha tame neli ako dak media hoi pachinilo je, dak non Langkaijan atovar abang ke dak Mijung Kania Terang si neli amen proposal pinlo, Kania Terang lapen Hantong la Longni sub center Kramsa arong abang do-etlo. Mijung aphan Kramsa arong abang do. La Longni abang sub center dothupo, lapen na Hidim Teron Model Village. Hala arong kimi do, halaso area ta mo ako neli sub center proposal pinlo, pini neli sub center do, moning abang do, chok. La Lumbajong ahavar along penang an tumit thekdam long abang ke lalo, la JJM scheme pen tiki pon alang penang an arong along lang kelongle si theklong selong so so kilo so. JJM abang ke lapang jang survey ateng pen nanglelo, lapen contractor atum abang kam chiklemlo. Lasi laso ateng pen konane ke non kelongle dolang la first phase abang lake. Lapen ke non pan ma klem tangdet laso report latum centrally pen si lake nak labang nanglang bomlo, lasi ko-an ma report 10 percent ma tang, 20 percent ma tang, so percentage abang non ko-an ma ketang ke-ong la tangdetlo pung ke ako nelitum survey thupo konasi non kepinei dolang ma, ko labang ko nelitum ako list nangtang ha. Laso so list te neli ako pen an non ke fill up ne adim an abang neli ako min pin ke lo dak nang prapjin pen moning angbong ma pining angbong nangle rok lote ako la ta cheng longlepo. Lasonsi thakthak si ako kepu konane ketang ke dolang ako survey thupo. So te si dam. Laso te ne long et pa dong. Dak ingdeng nerkep pini nelitum dak, oh, ingdeng sirkep pini dak Lumbajong Youth Development Committee ma thihek pen nelitum LYDC asong ahin pen sitame nelitum dak sorkari gaonbura asai ahem along pini nelitum bat musri kebipon along kadokave sitame dak rat nangkachetongdun pen chenglok ma dak abitung media akorte do-an aphan sitame akardom pajirponlo, media kelang arat do-an aphan sitame. Neli pini nelitum dak 9 bosor ma ingdeng sirkep nelitum pini amahang kethek along nelitum along alohi sarpo nangkachetongdun Juni Timung sir. Nelitum aphan jumesen jumesen nelitum aphan lam nangchethan kang dolo. Lasi nelitum nangchechak do ahokpetlo. Nelitum pimpur auta pipon CM aphan panong pon phisi. Lasi nelitum ahokpetlo, nelitum dak Lumbajong ahavar along kosonsi kachingthurdun nangji ma, hudi. Ahokpet Lumbajong arat atum aphan kesung pulote nelitum ke ahokpet Karbi Anglong pen ke hedi kethenei adim lo dak Lumbajong helo. Tame non tame kaprek kaprek adim along namdam tame nelitum Lumbajong ahavar along ke penang an kachingthur adim ke nelitum thekpon longle. Lasi nelitum kedamtang ahut 2015 pen nelitum non an, non an nelitum nangsi songbon vangbomlo. Nelitum akemang abang ke non ke development ke johok tame rong atovar along abang ke pisi rak nangpo pusi netum abang kehang pon pado. Lasi pini la Rambrai kechipi pon abang ke lahelo amei meeting along sitame lahelo development pu atop ano along sitame dak Pali AG aphansi netum la Johnny Timung sir aphan sitame netum pura luta ako pidunthu la CM pini aphan. Johnny Timung akehai nanglitum aphan kopine kechak tekang ason do ma? Oh, do, athe mane alangli non ningkan thom dolang, oya lahe. Alang ningkan thom, pena an, un an abang klempo, klemponpo pusi alangli chechak kang do. Mate nanglitum asong pen kedamtang apor akemang mate akehang ason kechuntang lopson do-iklo ma? Kechuntang dolo. Athe mane netum kehangtang ke hedi. Kedamtang 2018 pen, netum Langkajan pen nangkachecheng hedi. Netum kehang pon ateng abang nangpilo he. Tame nangkehang ateng pen nangpi tame hedi patangte ta dokoklo. Ring he. Mane kejun alang de ahokpet lo. Keklem abang komat mane ta chinidetlo, ring abangsi netum aphan kehang ateng nangpi dolo. Tame tovar abang ke nangpipedet la. Tame tovar abang ako nangpi thu dolo Langmili atovar na. Non helang patang. La tame non ningkan isi hini si dolang. Lasi non kevangji lang sitame non la Disama along sitame penan tovar ponlo, Disama number 1 along sitame. Lasi lason thakthak si ako Langkajan tovar along sitame pon nangpo pu abangsi netum ako la Johnny Timung sir along sitame netum Timpur alo ako pithu thulo.